Galak emang. Galak sih kagak, emang untuk ngajakin bercanda bae dia. Tuh. Wah, udah kelihatan bersih kan? Sabun. Biar kulitnya cakep. Kayaknya itu.